بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай межигаш дуьйцуш долу дакъа дӀахьур ду кхидӀа. ШолгӀа долу дакъа ду хӀара межигаш дуьйцуш. ТӀаккха ламазан дакъа ду хӀара, окху жайни чохь, Мухьаррар аьлла долу жайни чохь. 34-гӀа долу хьадис хьаоьцур ду вай, 400 дӀадаьллачул тӀаьхьа. Ӏайшата дуьйцу, رضي الله عنها، قالت: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يسترني وأنا أنظر إلى الحبشة. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дийнахьа, цунна тӀехьа дӀа а лечкъа, межиг чохь ловш долу берашка хьош яра ша бах цо. Хьабашаташ, эфиопаш хилла-кх уьш. Цаьрга, وهم يلعبون في المسجد, межиг чохь ловш бара бах уьш. Ловш, ловзар деш хилла-кх уьш, шайн цхьа хуьлу цхьа, хӀун олу цунах ала, цхьа когаш хьалаийдеш, куьгаш хьалаийдеш, иштта ловш хилла-кх уьш. Я музыкаш ца хилла цигахь цхьаболчара ма баххара, я ирча хӀуманаш лелош ца хилла уьш, я баккхий нах ца хилла уьш, бераш хилла-кх уьш. ТӀаккха فزجرهم عمر, тӀаккха Ӏумара чов бира бах уьш. Чов бира бах, فقال النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира боху цо, Ӏад битахьа уьш аьлла. أمنا بني أرفدة аьлла. Соьгара маьршо ю шуна аьлла, элира бах цо Арфидат тӀаьхье аьлла. يعني من الأمن. Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду хӀара. Кхо гойтуш дерг хӀун ду? Чохь, масалан, бераш, кегий нах, чохь, межиг чохь ловза мегаш хилар, масалан, ламаз деш болчу нахана новкъарло ца йичхьана, ламаз дечу хенахь ца леладичхьана, чохь, муха олу цунах ала, масалан, латар хуьлийла иза, я ловзар хуьлийла иза, дан мегаш хилар гойту, чохь ловза, межиг чохь ловза мегаш хилар гойту кху хьадис. Иштта Ӏайшата дийцина, رضي الله عنها، أن وليدة كانت سوداء لحي من العرب. И паргӀат яьлла, Ӏаьржа цхьа йоӀ яра боху, Ӏарбоша паргӀат яьккхина хилла. Хьалха лай хилла иза, паргӀат яьккхина хилла яра иза боху. فكانت معهم, цаьрца цхьана дийнахь нисъеллера. قالت: فخرجت صبية لهم عليها وشاح. Цаьрца уьш арабовлучу хенахь араяьллера иза боху. Цунна тӀаьхьа цхьа цӀоканах цӀе доьрка дара боху, цунна оцу йоӀанна тӀехь. فوضعته, и цо охьадиллинера боху иза, шен йисте охьадиллинера, тӀаккха, أو وقع منها فمرت به حدياة, и цхьана хьозо жижиг ду моьттуш, цӀе бос хилан де, жижиг ду моьттуш хьаэцна дӀадаьхьнера боху и доьрка. فحسبته لحما فخطفته боху, оцу хьозо, или оцу куьйро хьаэцна жижиг ду моьттуш дӀадаьхьнера иза боху. فالتمسوه فلم يجدوه. Лехира цара, ца карадира боху царна. فقالت فاتهموا, цул тӀаьхьа ша бехке йира боху цара и доьрка дайна аьлла. فطفقوا يفتشونني حتى فتشوا قبلها. ТӀаккха цара шен дегӀа тӀехь мел йолу меттехь проверка йира шен боху, къайладаьккхина хьожуш дуй. قالت: والله إني لقائمة معهم إذ مرت, цул тӀаьхьа ша иштта лаьтташ болуш, ша кегош иштта лаьтташ а болуш, и хьоза хьан юха а деана, и охьакхуьссира боху цо шайна хьалха. فوقع بينهم, царна юкъе охьакхуьссира боху цо и доьхка. قالت: قلت: هذا الذي اتهمتموني به. Ер ду шуна аша ас лачкъийна бохуш долу доьрка, элира бах ша. وأنا منه بريئة, со цӀена ю, АллахӀ Дала хьагойтина шуна, وهو ذا هو, ер ю шуна аша ас лачкъийна бохуш йолу доьхка. فجاءت, цул тӀаьхьа Делан Элчанна тӀе тӀеера боху иза. فأسلمت, иза иман диллира бах цо. Цара и хьовзам бехкина, новкъа деана, тӀаккха Дала шена цхьа аят гойтина, знамени гойтина, хьаена иман диллина-кх цо. قالت عائشة رضي الله, Ӏайшас олу: فكان لها خباء في المسجد. Ер ду вайн кху хьадис юкъахь оьшуш дерг. Оцу зудчунна цул тӀаьхьа иман диллинчул тӀаьхьа, оцу йоӀанна, шен палатка яра боху межиг чохь дӀатоьхна. قالت: فكانت تأتيني, ша йолчу хьа а йогӀуш, цхьаьний къамел деш Ӏара ша шиъ боху. فلا تجلس عندي, хӀораза а ша йолчу еача, цо байт алара бах Ӏайшато. ويوم الوشاح من تعاجيب ربنا аьлла. Оцу и доьрка дайна долу дийнахьа АллахӀ Дала шен инзаре хӀуманаш гойтира шена: ألا إنه من بلدة الكفر أنجاني. Иштта кериста нахаха кӀелхьаръяьккхира ша цу дийнахь аьлла. То есть оцунах бахьана даьлла АллахӀ Дала кӀелхьаръяьккхина олуш хилла цо хӀораза Ӏайшат волчу еача, رضي الله عنها. Иштта Ӏайшата боху: فقلت لها: ما شأنك لا تقعدين معي مقعدا إلا قلت هذا. Иштта Ӏайшата ша хеттира боху, массо а хенахь ша йолчу еача, и байт олий бен охьа ма ца хуу хьо аьлча, قالت: فحدثتني بهذا الحديث. Цул тӀаьхьа шен дийцар дийцира боху цо шена Ӏайшата, رضي الله عنها, Бухари чохь деана хьадис ду ер. Кхо гойтуш дерг хӀун ду? Зуда межиг чохь Ӏий мегаш хилар, буьйса яккха мегаш хилар, шен меттиг, юьстах меттиг а кечйина, зуда межиг чохь саца мегаш хилар гойту, шен ягӀа я меттиг ца хилча, окху хьадисо. ТӀаккха иштта вай боьрша сага буьйса яккха мега элира вай, цу чохь Ӏаш нах хилла Делан Элчан заманехь. Иштта зудабераш Ӏан мегаш хилла-кх цу чохь. Ткъа иштта Анас ибн Малико дийцина хьадис ду: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: البزاق في المسجد خطيئة وكفارتها دفنها. متفق عليه, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду хӀара, межига бузакъа шет ю-кх. Межиг чу шет тохар къа ду шуна боху Делан Элчано. وكفارتها, и къа гечдар, цуьнан каффарат хӀун ду хьуна аьлча, и дӀаяккхар ду боху. И дӀайоллар ду боху, и шет дӀайоллар. Цу хенахь латта хилла межиг чохь. Цундела и ахь тӀе ког хьаькхина дӀаюьлличхьана йолуш хилла. Иза тахана-м ахь тӀе ког хьакхахь, наоборот, дӀасахьокхур ю ахь иза. Цундела тахана, масалан, кузанаш ма дуй межиг чохь. Цундела межиг чу шет тоха мегар дац, я мерша а тоха мегар дац. Ткъа цундела иза хьалха-м иза тоьхча дӀайолуш хилла иза. ТӀе ког хьаькхчахьана дӀайолуш хилла иза. Тахана межиг чохь мачаш ца лелайо, ткъа кузанаш ду. Ткъа цундела цу чохь шет тоха илла-билла мегар дац межиг чу, والله أعلم. Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду хӀара. ТӀаккха Абу ХӀурайрас дуьйцу, رضي الله عنه, إن رسول الله صلى الله عليه وسلم элира аьлла, хӀара 37-гӀа долу хьадис ду, 400 дӀадаьллачул тӀаьхьа. قال: أحب البلاد إلى الله مساجدها аьлла. АллахӀна уггаре а дукха езаш йолу кху дуьнен тӀехь меттигаш юй, уьш межигаш ю шуна, элира боху Элчано, عليه الصلاة والسلام. وأبغض البلاد إلى الله أسواقها аьлла. Муслим чохь деана хьадис ду хӀара, АллахӀна уггаре а ца езаш йолу меттигаш базарш ю шуна, элира боху. Торговый центраш, базарш ю-кх уьш. ШайтӀан бен бу иза. Базар, торговый центр шайтӀан бен бу. Нехан, то есть шайтӀан межиг ду-кх иза. Ткъа цундела цигахь маьхьарш долу дела хьоькхуш, цу тӀехь дуйнаш долу дела дууш, цу тӀехь АллахӀна Ӏеса буьйлуш нах болу дела, иза и дика меттиг лоруш яц и базарш. Цундела базара ша ца валла воьду саг. ТӀаккха я хьанал рицкъ даккха воьду иза, я шена оьшург эца а эцна хьавогӀу. Дийнахь, буьйсанна самукъа дахана, самукъа даккхар ду-кх базар лелар цхьаболчеран. Я торговый центре лелар, цхьа а эций хӀума а йоццушехь, буьйлабала боьлху иза, иза вон меттиг ю и волавала. Ткъа цундела АллахӀна уггар дукха езаш йолу меттиг межиг ду аьлла Делан Элчано, уггаре цунна ца езаш йолу меттиг иза базар ю аьлла Делан Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха Анаса дуьйцу, رضي الله عنه, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира аьлла, عليه الصلاة والسلام: لا تقوم الساعة حتى يتباهى الناس في المساجد аьлла. ХӀара Абу Дауд, Ибн Мажас, Насаис далийна бух болуш хьадис ду. Делан Элчано элира боху, къематде тӀекхочур ма дац шуна нах междигаш тӀехь къийсабала буьйлабаллалц аьлла. ГӀовшах, хазох муха до, доккхох муха до, дикох муха до, хьежа а хьежаш, и нах межигаш тӀехь къийсабала буьйлабаллалц къематде тӀедогӀур дац шуна, элира боху. ХӀара Ӏеламнаха муха олу, къематден билгалонашах ю боху иза. И межигаш хаздан гӀертар, къийсабалар билгалонашах ю боху иза. Цхьаболчара иза хьарам хилар билгало ю аьлла кхузахь. И, то есть, и хаздан гӀертар, доккхадан гӀертар, и кечдан гӀертар, иза мегаш ца хилар билгало ю аьлла цхьаболу Ӏеламнаха кху хьадис тӀе тевжина. Иза вай хӀинцехьа хьехор ду. Ибн Ӏаббаса дуьйцу, رضي الله عنه, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира аьлла, عليه الصلاة والسلام: ما أمرت بتشييد المساجد. Сийлахьчу АллахӀ Дала амар дина дац шена межигаш кечде, элира боху. Межигаш кечде аьлла. Ибн Ӏаббаса дуьйцу: لتزخرفنها كما زخرفت اليهود والنصارى. Ибн Ӏаббаса боху: «Валлахи, Делан дуй бууш ву-кх иза, чӀагӀо еш, аш кеччани а кечдийр ма ду и межигаш, жуьгташ, керистанаха ма кечдари», аьлла. То есть шу царна тӀаьхьа гӀур ду боху ду иза. Царна тӀаьхьа дозар ду шу. Мегар дац боху ду иза. Кхо билгал ду иза. То есть межигаш сов тӀех кечдан мегаш дац. Сов тӀех хаздан мегаш дац. Межигаш Ӏибадат деш меттиг ю. ЦӀена а хила деза, май ма-аллара, цӀена а хила деза, дика а хила деза, цхьа а шеко яц цу тӀехь. Тоъал хила деза, амма кечдан оьшуш дац уьш. Совнах ахчанаш дирг оьшуш дац цу чохь. Иза кечдан дина дац, иза Ӏибадат де дина меттиг ю иза. Ӏибадат хьо тахана и цу инзарволе хьоьжу хьо оцу межигиг, масалан, оккхул доккху иза цу ца хьокхуш хӀума ца ю-кх цара тахана. Цундела межигаш барамехь хила дезаш ду. Саиб ибн Язида дийцина ду: كنت قائما في المسجد فحصبني عمر. Цхьана дийнахь ша межиг чохь лаьтташ вара боху. Ӏумара са тӀулг кхуьссира шена боху межиг чохь. فنظرت, ша дӀахьаьжира боху, Ӏумара элира боху шега, رضي الله عنه, Ӏумар паччахь волчу хенахь ду шуна. فقال: اذهب فأتني بهذين, дӀагӀо, ши саг хьавалавехьа шена, элира боху Ӏумара. فجئت بهما, хьавалийра ша боху и шиъ. من أين أنتما؟ من أنتما ومن أين أنتما, элира боху Ӏумара цу шинга. Мила ву шу шиъ, мичара веана ву шу шиъ, элира боху. قال, цу шиммо элира боху, ТӀаифера веана ву ша шиъ аьлла. То есть Мединатера вац-кх шиъ. ТӀаккха قال: لو كنتما من أهل البلد لأوجعتكما, элира боху. Шуьш кхузара хиллехьарий, элира ша боху Ӏумарс, радияллаху таӀала, хьашанаш бу-кх уьш. Шуьш кхузара хиллехьарий, ша букъ цӀий бийр бара шуьшна аьлла. ترفعان أصواتكما في مسجد رسول الله, аьлла-кх цо цуьнга. Аша хӀун леладо аьлла. Делан элчан межа чохь аз хӀунда дийдо аша хьал аьлла. То есть мохь хьоькхуш, ну, аз сов айдеш хилла-кх шиъ. Иштта Ӏумарс, радияллаху Ӏанху, човхийра боху шиъ, Бухари чохь деана хьадис ду хӀара. И кхо хӀун гойту вайна? Маьхьарш хьекха мегаш ца хилар межа чохь. Аьзнаш ийда мегаш ца хилар, довнаш деха мегаш ца хилар гойту межа чохь окху хьадис. Абу Къатадас дийцина хьадис ду, Делан элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين. متفق عليه. Бухари, Муслиман барт хилла хьадис ду хӀара. Шаьш межа чу чоьхьа бовлахь нагахь санна, ваха ма хуийла шу ши ракаӀат суннат ламаз даллалц аьлла, хьурмат. Межиган хьурмат ламаз ду-кх иза. Межиган хьурматан ши ракаӀат суннат ламаз даллалц ваха ма ховшийла шу, элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта иза а суннат ду, межиг хьокъехь, межиган лерам бар, межига, иза пхи ламаз латтош долу межиг ду вай дуьйцуш дерг, молельня яц, кхузахь юьйцург ламазан чоь юкъа йогӀуш яц, ламаз, пхи фарз гӀоттош, рузба деш долу ламаз дуй, цу чохь хьурмат деш ду. Иштта Анасо дуьйцу, тӀаьххьара хьадис ду хӀара, окху межигаш дуьйцуш долу дакъан чохь. Анасо дуьйцу, радияллаху Ӏанху, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: عرضت علي أجور أمتي حتى القذاة يخرجها الرجل من المسجد, аьлла-кх цо. Сийлахьчу АллахӀ Дала шена шен умматан мел йолу ял хьагойтина шена аьлла. Мел йолу ял хьагойтина шена аьлла. Цара оцу межиг чуьра арайоккхуш йолу чан цхьаьна хьагойтина шена аьлла-кх цо. Нуй хьаькхна, межиг цӀана а дина, цара цунах йолуш йолу ял юй, иза а хьагойтина шена аьлла Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وعرضت علي ذنوب أمتي, шен умматана, шен уммати къинош гойтина шена сийлахьчу АллахӀ Дала, فلم أر ذنبا أعظم, шена уггар даккхий гина долу къиношах муьлха къа ду хьуна аьлча, элира боху Делан элчано. من سورة من القرآن أو آية أوتيها رجل ثم نسيها. Иштта Къуръан юкъера сурат я аят Ӏама а дина, иза дицдина волу саг варий, цунна чул доккха къа ца гира шена боху шен умматан къиношна юкъахь. ХӀара Абу Давудс, Ибн Хузаймас, Тирмизис дийцина хьадис ду. ХӀара хьадис ша гӀийла лоруш хьадис ду, хӀара цхьа далил лаца, цхьа хьарам-хьанал аьлла юкъера хьадаккха мегар долуш хьадис дац хӀара, амма кхузахь, кху юкъахь лууш дерг вайна хӀун дара, и межиг цӀандеш йолу ял ярий, и межиг цӀандара, и ял а цхьаьна шена сийлахьчу АллахӀ Дала шен умматан ял гойтина шена аьлла-кх Делан элчано, Ӏалайхиссалату. Цундела межиг цӀандар цӀена хила дезаш хилар цхьа шеко яц, иза вайна Дала тӀедиллина ду. ТӀаккха иза дезачара, езачара Ӏамал ю, межиг цӀандар, межиг гӀуллакхе хьажар, тӀаккха межигана гӀо дар, межиг леладар, тӀаккха межиган Ӏуналла дар, яккхийчара Ӏамалш ю уьш. ТӀаккха цундела сийлахьчу АллахӀ Дала оцу межиган лерам бан, сийлахьчу АллахӀ Дала межиг охӀлунах дойла вай, сийлахьчу АллахӀ Дала цу межиг чохь ламаз латточарах дойла вай. Кху тӀехь вай, иншааллахӀ, тахана тоам бийр бу. Вай кхидӀа рузбан ламаз дуьйцур ду. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين.